Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom saib tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab ntau nab mog uas peb rov tau los sib ntsib nyob rau ntawm Vaj Tsab Lis Dab Neeg channel no. Es peb los sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv kuj los mus tawm ib lo lus zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug nab mog, qhov uas nej txhawb nqa thiab nej pab kuv los ua ntu zus. Es nyob li kuv tshooj Vaj Tsab Lis Dab Neeg no ces hnub no nws nto 1000 tus subscriber lawm. Es zoo siab thiab ua nej tsaug nab mog, yog tsis muaj nej txhawb nqa, tsis muaj nej pab kuv ces kuv tshooj no twb tsis nto. Tab sis nws tsuas nto 1000 tus tiv tam xwb, nws tseem tsis tau laib nyiaj lossis YouTube lawv tseem tsis tau them nyiaj tuaj rau kuv na nyob rau kuv tshooj no. Vim rau qhov tias kuv tshooj no ces nws tsuas nto xwb mas koj tseem yuav muaj qhov apply lossis koj tseem yuav xab maj mus saib lawv puas qhib na yom. Mas kuv tseem me siab hais tias xyov lawv puas yuav qhib rau kuv thiab, vim rau qhov kuv kuj siv ib co duab AI coj los ua thiab ces qhov no kuv kuj tsis ntseeg hais tias, lossis kuv kuj me siab hais tias tsam lawv tsis qhib kev lag luam pub rau kuv thiab. Tab sis li cas los xij kuv twb apply thiab kuv xab maj mus lawm, cia seb 24 xuab moos lossis 48 xuab moos tom qab ntawd lawv puas yuav qhib kev lag luam rau kuv na. Yog lawv tsis qhib kev lag luam rau kuv mas xyov kuv tseem yuav ua zaj twg thiab kuv kuj tsis paub tias xyov kuv yuav ua li cas ntxiv. Tab sis txawm li cas los xij kuv vam thiab cia siab tias txawm lawv yuav qhib kev lag luam thiab tsis qhib, txawm kuv yuav hais dab neeg mus rau tshooj twg hais rau qhov twg los nej tsoom mloog sawv daws, nej yuav tsis tso kuv pov tseg, nej yuav caum kuv na mog, nej yuav raws kuv mloog kuv mus ua ntu zus tom ntej. Es nyob rau tshooj no ces yog tshooj kuv qhib tshiab tshiab xwb es kuv twb los thov nej pab pab kuv ces nej twb los pab pab kuv twb nto 1000 leej lawm. Tab sis tshuav qhov no tom ntej, qhov no tom ntej yog qhov uas nej yuav tau los mus pab txhawb nqa kuv kom ntau tshaj qhov no ntxiv thiab yom. Kuv lub ntsej tsho tsis zoo heev thov zam txim pub thiab na, rau qhov lub tsho no ces nws ua muaj ntsis, lub sab ntsej no nws muaj ntsis los sab tom no yom. Ok, thov zam txim ntau peb tham txuas ntxiv yom. Txawm kuv yuav tham rau tshooj twg thiab kuv yuav ua rau tshooj twg los qhov no yog nej txoj kev nej yuav pab kuv ib txhiab ib txhis yom, vim muaj nej, nej pab pab kuv nyob rau tshooj peb Hmoob dab neeg tshooj ntawd nres lawm ces kuv thiaj los ua rau tshooj no los nej kuj tseem los caum kuv thiab nej kuj tseem los txhawb nqa kuv nyob rau tshooj no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tshooj no lawv yuav qhib kev lag luam pub rau kuv yom. Es txawm lawv tsis qhib, qhib thiab tsis qhib los kuv yuav ua rau tshooj no rau peb sawv daws tau saib tau mloog mus. Es cia peb mam soj ntsuam seb lawv puas yuav qhib li cas pub rau kuv na. Thov lub ntuj daim av pab kom YouTube ho qhib kev lag luam li kuv qhia rau nej yav tag dhau los. Kuv tsuas txawj los mus tham dab neeg thiab los mus khwv nyiaj lossis los mus nrhiav noj nrhiav haus rau saum YouTube no xwb. Es yog YouTube tseem tsis qhib thiab mas xyov kuv yuav ua li cas li lauj, xyov kuv yuav mus ua zaj twg tsis tau paub li na yom. Tab sis kuv ntseeg thiab cia siab hais tias YouTube yuav tsum qhib rau kuv xwb. Es nej cov ua niam ua txiv, nej cov ua phooj ua ywg nyob rau tom vaj tom tsev los nej ho pab pab kom qhib rau kuv thiab yom. Txawm tsis qhib no los kuv mam li nrhiav txoj hau kev tshiab los mus ua rau peb sawv daws tau mloog. Tab sis nco qab ntsoov tias kuv yeej tseem tham dab neeg rau peb sawv daws mloog li no mus kom ntev ntev lawm yav tom ntej na, kom txog rau hnub uas li toj los hais, txog hnub yus dua toj lossis yus puv hnub nyoog 120 xyoo lawm ces thiaj li tso tseg xwb. Es yeej yuav tham nej cov dab neeg, yeej yuav tuaj tham dab neeg rau nej mloog li no mus. Es tshwj xeeb ces zoo siab thiab ua tsaug rau nej lub me sij hawm caij nyoog uas nej niaj hnub mloog kuv. Es tsis hais nej yuav paj ntaub, nej yuav ua hauj lwm, tej zaum sawv ntxov tsees nej yuav los mus ua tshais xwb mas nej twb tias ub sim saib seb tus tij laug no cov lossis tus txiv ntxawm no cov dab neeg puas tau tuaj, lossis nws puas tau tso, kuv yuav mus mloog. Tej zaum nej sawv los ua tshais xwb los nej twb mloog kuv cov dab neeg dhau ntawd, nej cov ua teb ntoo yas lossis tsav tsheb, lub sij hawm nej nkees nkees nej twb muab kuv cov dab neeg coj los tso mloog laug lub caij lub nyoog lossis daws nej txoj kev nkees. Qhov ntawd yog ib qho uas kuv twb pab tau nej me me lawm thiab, thiab dhau ntawd kuj yog nej pab kuv thiab, es qhov no yog peb kev sib pab, peb kev kwv tij Hmoob nyob rau saum huab saum cua no peb sib pab rau saum huab saum cua no na mog. Es qhov no ces kuv xav los nqa tes ua nej tsaug hais tias nej pab kuv es kuv tshooj no thiaj li nto 1000 tus lawm, tab sis nws tsuas nto 1000 tus xwb li qhov kuv hais rau nej. YouTube lawv tseem yuav kuaj xoj seb nws lossis lawv tseem review seb nws puas yuav ua raug raws li lawv txoj cai no na yom. Qhov no yog ib qho nyuaj kawg nkaus, Tam sim no peb cov tub YouTube tub huab tub cua nyob rau saum huab cua no khwv noj khwv haus yeej tsis yooj yim na. Li kuv tshooj no nej pab pab kuv nto 1000 tus lawm tiag tab sis mas YouTube lawv tseem kuaj yom, hais tias ua li koj tshooj no ne, kev tham lus ne koj tham puas yog muab lwm tus li coj los tham, puas yog siv lwm tus li lub tswv yim coj los tham. Dhau ntawd ua li tej duab koj ua ne, nws puas yog koj ua tiag tiag. Dhau ntawd lawv yuav kuaj txhoj hais tias koj tshooj YouTube no cov duab yog duab AI, koj lub suab puas yog suab AI ua thiab. Mas lawv kuaj ntau tsav ntau yam, ntawd tseem yuav kuaj hais tias ua li koj tham nws puas raug kam mws li cas, thiab koj tham no nws puas muaj qab hau li cas thiab no ces lawv kuaj txhoj ntau tsav ntau yam. Tom qab lawv kuaj txhoj tag tias koj cov dab neeg yeej muaj qab hau ua rau sawv daws yeej nyiam tiag thiab no ces lawv thiaj li qhib kev lag luam rau koj na. Mas nws yeej tsis yooj yim li lawm, tam sim no ua dab tsi los nws yeej qhov nyuaj nyuaj kawg nkaus, ntshe khwv noj nyob rau txhua txhia txoj kev na. Peb cov tham dab neeg nyob rau saum huab cua no los yeej ib qhov nyuaj nyuaj kawg thiab. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav hais tias tej zaum tom ntej no kuv yuav tham li no rau nej pom xwb yom. Es kuv yuav tsis muab cov duab coj los mus teb lossis kuv yuav tsis muab cov duab tso los na. Es nej tsoom phooj tsoom ywg, kuv xav kom nej pab kuv thiab. Kuv muab saib los mus lawm kuv cov duab na, ib yam li kuv cov duab dab neeg, zaj dab neeg twg yog kuv ua tau daim duab zoo zoo ces nej thiaj li los mus saib los mus caum coob coob xwb. Ho daim twg daim duab tsis tshua zoo pes tsawg no ces nej tsis saib mas kuv tsis to taub hais tias ua li, kuv tsis yog qhov no mas tsis yog kuv tab tias nej yom, tab sis kuv tsis to taub tias ua li kuv tsoom phooj ywg nej sawv daws nej nyiam uas rau daim duab zoo xwb pob los yog nej nyiam zaj dab neeg yom. Kuv xav thov nej hais tias txawm daim duab zoo thiab tsis zoo los nej txhob muab uas xav dab tsi yom, es txawm kuv los tham li no xwb los yeej yog kuv tham dab neeg rau nej mloog na mog. Es txawm daim duab tsis zoo kuv tsis tso duab los kuv ntseeg thiab cia siab hais tias nej yuav tuaj caum kuv, nej yuav tuaj txhawb nqa kuv. Es qhov loj ces peb twb tsis yog saib daim duab, qhov loj peb twb tsis yog saib tus tib neeg. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog peb mloog lub suab dab neeg kom tsim kev lom zem rau peb thiab kom nws pab rau peb kom laug tau lub caij lub nyoog rau peb xwb. Qhov no kom nej xav li kuv xav thiab, txawm zaj twg kuv ho hais tias kuv los tham kuv tus kheej li no rau nej saib xwb, thiab kuv tham kuv lub suab li no rau nej mloog xwb los nej yeej yuav tsum mloog xwb. Es tsis yog hais tias kuv yuav tso daim duab kom zoo zoo nej thiaj li los mus saib los mus caum rau kuv no mog. Es kuv xav tias tom ntej no kuv tsis tso daim duab vim li nej paub thiab li kuv tham rau nej sawv daws hnov sawv daws paub. Yog peb tso daim duab rau no ces lawv hais tias yog AI xwb no yom, ces lawv yuav muab peb cov dab neeg kaw mus. Ces yog li ntawd peb cov tham dab neeg tam sim no peb thiaj hloov zuj zus los mus tham hais tias uas peb yuav tsis tso duab li ntawd lawm es peb yuav los mus tham peb tus kheej li no rau nej pom kiag no yom. Yog peb tso duab li ntawd xwb no ces yuav ua rau YouTube hais tias yog AI ua li kuv tham rau nej xwb no na. Es nej tsoom mloog sawv daws los kuv txawm tham li no rau nej pom kuv tus kheej xwb los kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej yuav tsis xav li cas thiab nej yuav los mloog kuv no mog. Kuv kho lub koob me ntsis rau txog zam txim pub rau kuv na mog. Kho lub koob kom nej ho pom kuv thiab, yog kuv ib tw lub rooj lawm no ces nej yuav tsis pom kuv zoo lawm yom. Es qhov no ces kuv thiaj lam tham qhia li ntawd rau nej. Tom ntej no kuv tham li no zoo li niaj hnub no peb cov tham tham dab neeg nej twb pom pom ib txhia yom, ib txhia ces lawv tsuas tso duab AI xwb, ho ib txhia no ces lawv tham li no yom. Tam sim no li kuv ne los mus rau tij laug Ntaj Neeb Yaj, los mus rau uas cov poj niam xws li Mab Vaj yom, los mus rau lwm leej lwm tus na ces lawv yeej tham pom ntsej muag li no, peb los zaum tham li no lawm xwb. Txawm li cas los yeej yog peb tham dab neeg rau nej sawv daws mloog, nej txhob muab daim duab coj los saib na mog. Es lwm leej lwm tus ces lawv tsis tshua ua duab, tab sis li ntawm kuv tus kheej los no ces kuv pheej nyiam los muab cov duab AI ua kom zoo zoo nkauj yom. Piv kuv hais txog hais tias uas nyab thiab niam pog lossis niam pog lom nyab ces kuv yuav tsum ua daim duab kom muaj niam pog ua ib qho dab tsi los mus lom tus nyab es tus nyab cia li tuag rau ntawd no na yom. Ces kuv yuav tsum ua daim duab kom zoo kom phim rau kuv lub npe dab neeg. Ces thaum kuv ua tau zoo zoo nej pom tau tias ua haib lawm lauj no ces nej thiaj li los mloog thiab los mus saib xwb no ces qhov no nws tsis tshua, peb Hmoob muaj ib lo lus tias nws tsis tshua haib rau kuv yom, vim rau qhov tias es yog daim duab kuv ua tsis zoo nkauj ne no ces nej twb tsis saib lawm na. Thov nej txhob ua li ntawd na. Txawm kuv los tham li no xwb los nej yeej yuav los mus caum kuv, nej yeej los mus saib kuv, es txawm yuav yog li cas los yus lub suab dab neeg xwb na. Es ob peb hnub no ces nej pom kuv ib nyuag uas ib nyuag yuag zog lawm yom. Kuv yog ib tug neeg yav tas kuv yeej yuag yuag tab sis mas Dhau los kuv rog rog thiab yog, tab sis tau hnub no yuag yuag no ces twb yog kuv tsis tshua xis neej yog, peb cov phooj ywg sawv daws twb tsis yog kuv ib leeg xwb, cas kuv nug tus twg los sawv daws puav zoo li kuv na. Ces ib qho ntxiv noj caj qhov peb hais txog YouTube ces hais txog xub kab phaj na. Los rau ob peb hnub no ces sawv daws tus twg los tus pheej mob plab yom, ces li kuv tus kheej los ib yam, peb lus Hmoob hais tias raws plab no yom. Ces zoo nkaus li kuv cov phooj ywg txhua txhua tus kuv muab nug los mus ces leej twg los yeej raws plab, leej twg los yeej uas mob plab li no thiab ua npawm nrog thiab no ces tib phaum mob na. Es lub caij ntuj nag no ces kev noj kev haus, kuv uas yog Vaj Tsab Lis xav nqua hu nej cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws tshwj xeeb yog kuv cov FC nyob rau ntawm kev mloog kuv tham dab neeg yom, nej yuav tsum tau saib xyuas tus kheej hais txog kev noj kev haus na. Sawv daws yuav tsum tau haus zaub kom siav siav mam noj. Kev noj kev haus yuav tsum noj xab aj thiaj tsis muaj kab mob na. Kuv tus kheej los xyov yog ua cas kuv yeej noj zoo kawg thiab tab sis mas cas txog thaum kawg kuv ho muaj tus kab mob mob plab li no thiab no ces kuv mob tau peb hnub nkaus thiab yog ib qho sab kawg nkaus kuv thiaj li yuag zog li qhov nej pom no lawm. Txhawj hlob txhawj yau tuaj ntawm Vaj Tsab dab neeg qhia rau nej kom nej sawv daws pab ceev nej tus kheej kom zoo, hais txog kev noj kev haus sawv daws tsum saib xyuas kom xab aj thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg na mog. Vim thaum muaj mob muaj nkeeg tuaj los ces khwv noj khwv haus, peb siv lub dag lub zog khwv xwb, ces thaum peb muaj mob muaj nkeeg yuav ua rau peb txoj kev khwv noj khwv haus tus ncua, ces yog tus niam tsev lossis tus txiv tsev muaj mob muaj nkeeg ces lub cuab yim neej yuav ib nyuag mus nyuaj zog lawm. Yog li ntawd nej cov ua niam ua txiv nyob tom vaj tom tsev los nej sawv daws yuav tsum saib xyuas puab fwm nej tus kheej, saib xyuas xub kab phaj kom zoo na mog. Qhov no kuv muab tham me me li no rau peb sawv daws tau mloog xwb, tau tuaj ntsib nej sawv daws me me li no xwb, vam thiab cia siab tias nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws yuav nkag siab thiab to taub zoo. Es yog li ntawd kuv kuj yuav los mus tham dab neeg rau peb mloog na mog. Tom qab uas kuv los mus tham li no rau nej mloog tag ces kuv npaj tau ib zaj dab neeg kuj tsis ntev na, kuj tsis ntev npaum li cas, yog ib zaj dab neeg luv luv xwb. Zaj no mas yog ib tug phauj nws muab tuaj rau kuv xwb ces uas kuv xav tias kuv tsis muab kho ntau ntau, kuv tham li nws tham xwb na yom. Ces kuv yuav muab tham tuaj rau nej mloog, tab sis mas kuv tsis tham rau zaj video no, zaj video no ces kuv los tham qhia li no rau nej xwb. Tom qab uas kuv tham qhov no tag lawm no ces kuv mam li npaj zaj dab neeg ntawd kuv mam muab tham rau peb sawv daws tau mloog na. Kuv tham los kuv yuav tham pom ntsej muag li no rau peb sawv daws pom thiab xwb. Nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nyob tom vaj tom tsev los nej ua siab ntuj ntes koom kuv thiab, nej txhawb nqa kuv thiab no mog. Kuv muaj lus los ntsib nej li no xwb, qhov twg kuv tham tom ntej tom qab tham qhov qub xwb nkaus xwb los nej txhob xav li cas thiab nej txhob ntaus nqi li cas na mog. Es ua tsaug ntau, ua tsaug tas los ua tsaug thiab thiab ua tsaug qhov nej pab nej txhawb nqa kuv es txhob tso kuv pov tseg na mog. Es peb sib roj sib law sib raws li no nyob rau saum huab saum cua kom ntev ntev mus ib txhiab txhis. Es vam thiab cia siab tias txog tsiab peb caug xyoo no nej cov tuaj rau sab Xias Khuam nej tuaj noj tsiab peb caug los nej yuav los mus saib kuv thiab. Peb yuav sib hu xov tooj, peb yuav sib sau ntawv, peb los mus sib saib sib xauj, sib roj sib law ua kwv ua tij nyob txawm peb sib ntsib saum huab saum cua no xwb los thaum peb sib ntsib ces peb muab tham ua kwv ua tij ua nkauj ua muam no mog. Es peb sib hlub vim peb Hmoob tsawg tsawg xwb tsis hais nyob teb chaws twg. Yog nej tau los txog xeev Xias Khuam los los saib los xauj kuv thiab, es los tham txog kev noj qab nyob zoo, tham txog kev khwv noj khwv haus. Nej ho muaj lub laj lim tswv yim khwv noj khwv haus dhau ntawm yam no lawm los tshuav yam tod no ces nej qhia rau kuv thiab kuv raws thiab lawv nej qab peb khwv noj khwv haus kom peb lub neej Hmoob zoo lawm zuj zus lawm tom ntej xwb na mog. Es peb mam sib ntsib dua na mog, sawv daws nyob zoo.